Ass-agi lliɣ, azekka wissen. Ass-agi lliɣ, azekka wissen. Nniɣ-d ayen ẓriɣ, d wayen akk ttwaliɣ. Nniɣ-d ayen ẓriɣ, d wayen akk ttwaliɣ. Ḥṣut di terga ma ɣliɣ, anza-wen d-isiwlen. Ɣas terɣa la Kabylie, am ass ad uɣal ad ḥyuɣ. Aman-nnek anda tedduḍ, in-asen nekk d amaziɣ. Tanemmirt-nwen, azul fell-awen akk wid i aɣ-d-ittabaɛen, azul d aḥmayan. Am akken teẓram, tamurt neɣ adabu amesbaṭli yefcel. Yefcel, surtout, surtout di l'économie, iruḥ deg-sent. Tura teqqim-as-d kan, teqqim-as-d zzkara, d tinna n wuccen, asmi iruḥ ad d-yaker tiyuzaḍ, 12 n deg yiḍ, yelluẓ, yefreḥ, tiyuzaḍ qwant, iyuzaḍ qwan, ay ẓdem a gma. Taddart kamel teṭṭes, ay ẓdem. Ay yewweḍ ar din ad iḍwer lḥiḍa, ulac lḥiḍa, ulac s ugeryaj, ulac, ah, ya ddin Muḥemmed. Ha, Muḥend, yessexdem apulayi. Ma k-ixdem apulayi, ulac acu yezmer ad yekcem. Ha, ulac. Ccɣel lḥiḍ-nni, lewhama, ah. Arẓaẓ ur yettɛedday ara. Courant d'air ur yettɛedday ara. Iwet, iwet, iḍewwer, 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 yufa-d yiwen umruj akkenni deg uryaj, yenna-yas: "Waqil zemreɣ ad ɛeddiɣ sya s uqamum-is awah." Lweḥda n deg yiḍ, yelluẓ, zzuǧ. Yenna-yas: "Tiyuzaḍ ad tɛeggeḍent, qa, qa, qa." Yenna-yas: "Rǧu. A bla Rebbi ma teṭṭsemt." Amek yexdem, iceyyeɛ ajeḥniḍ-is ar daxel. Taseṭṭa-ines, kul yiwen amek i s-yeqqar, aẓekkuki-ines, kul yiwen amek ihedder. Iceyyeɛ-asent, qa, qa, qa. A mmi Mḥend, ciṭuḥ akka kkren-d ṣṣḥab taddart, slan-d i tyuzaḍ ẓedment. Wa s tmekḥelt, wa s ufḍis, wa s tqabact, wa s winna. Nɣan uccen-nni. Ad aɣen-s ar din i tetteddu a Cengriḥa. Ar din i tettedduḍ. Ass-agi d acu yexdem Cengriḥa, ay atmaten? Teẓram akk tamurt telluẓ, tamurt ula d aɣrum ulac. Luzinat han ara regglen akk. Kia yerwel, Renault yerwel, Volkswagen yerwel. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ uccan am wigi. Ah, wah, lukan d uccen ara yeččen kan, ad yessusem xaṭi. Awa ad yečč, wa k-yečč. Ahan ad teɣlaqen akk. Aṣurdi ulac. Ad truḥeḍ ɣer la poste ur tawiḍ rien du tout. Ad truḥeḍ ɣer winna, amek i s-qqaren, ar, amek i s-qqaren akkenni, ar la banque. Uɣal-d après, la CNAP ulac. Ad aɣen-sa, bonjour. J'habite juste à côté, donc je fais un tour. Ah, ok. Ouais, ça va ? Oui, oui. Ouais. Il fait chaud. Oui, surtout pour les bières là-dedans, hein. Non, non. Parce que tout le monde jette n'importe quoi. Moi. Non, mais ça, je m'en fous. Oui. Ouais. Il y a du tout. Ah, juste au 60, là. Ah, ouais. Ouais. Juste après la route, sur la gauche. Ah ouais, sur la gauche. Ouais. Doucement, hein. Ouais. Ouais, ça va. Bon, enfin, je connais pas le lieu, donc. Ah, normalement, c'est privé. Ah bon ? Ah, ok. Ouais. Normalement, c'est privé. Mais pour les vieux, c'est rien. Oui. Un petit tour pour... Attends, et puis même les jeunes, hein, quand ils viennent s'occuper de la gamine, mais bon, on dit rien. Mais bon, le problème, c'est que les gars, ils jettent tout, ils jettent n'importe quoi. Ah ouais, mais c'est vrai. Des fois, il y avait des gravats, il y avait... Eh ouais. Fermé partout, ouais. Ouais. C'est terrible, c'est terrible. C'est de pire en pire, hein. De plus en plus, ouais, ça. Alors, 60 kilos. On est pas en train de faire un petit... Non, moi, quand je regarde par la fenêtre, je vois personne venir ici. Ah, mais il y en a, là, il y en a. Ah bon ? Qui commencent à se faire. Ok. Ils ne sont pas trop dans la noire, normalement. Ah. Ça, c'est du n'importe quoi. Ouais. Ça dérive de plus en plus, hein. Eh oui. Et là, tu... Ça se dégrade. Oh là, ouais. Ouais. Il y a une vitesse. Ouais, ouais. Un peu comme ça, on en reparlera pas, mais... Ouais, allez, bon courage. Allez. Merci. Donc, ay atmaten, imi d-nniɣ Cengriḥa d acu yexdem, atan yexdem yiwet lḥaǧa d tafuḥant i uqerruy-is, ixdem des renforts ar Xerraṭa. Yerḥem baba-twen, init-iyi-d tura. Asmi di Larebɛa, asmi di Larebɛa yekker ubaxix-nni ixedmen akken, aqsiḍ-nni xedmen ɣef uqcic-nni nɣan, nutni, bien sûr, ur sɛin ara renfort. Parce que nutni ad tt-ixdem. Akka, ass-agi sɛan les renforts. Sɛan lɛesker, sɛan la police, sɛan iǧadarmiyen, sɛan ibiriyen, sɛan, mačči d kra, ay atmaten. Mačči d kra i d-wwin. Donc, i leɛnaya-wen, init-iyi-d amek ara nexdem, d acu d la solution i ɣ-ilaqen. Nekkini proposeɣ-d yiwet lḥaǧa. Boycotter l'école. Tagi. Meɛna, nniɣ-as boycotter l'école. Tagi d yiwet. Tis snat, ma nboycotter l'école. Déjà, lfayda ur nesɛi ara yes. Soit ad nboycotter l'école, ur ttɣan ara warrac ar lakul, soit ad nboycotter la langue-nsen, tameslayt-nsen, puisque ahan tamaziɣt, zeɛma soi-disant, le directeur de l'éducation n Tizi Uzzu iceggeɛ i lecyax, comme quoi d lekdeb, ur kkisen ara tamaziɣt. Ah ouais, safi leɛba tleɛbem fell-aneɣ. Safi ma nnan-d ad tt-nekkes, ad tt-tekksem, ma nnan-d xaṭi, xaṭi, akken i wen-yeɛǧeb. Safi tamaziɣt-agi tuɣal, ay atmaten, mačči akka i ilaq, ilaq ur leɛben ara fell-aneɣ. Xaṭer ma d leɛba leɛben fell-aneɣ, a winnat, nekkni, on n'est pas des jouets. Nekkni d aẓar-nneɣ teqbaylit-agi, tmaziɣt-agi, d aẓar-nneɣ tamurt-agi-nneɣ. Mačči win yeddan ad d-iruḥ, win i d-yewwḍen, ahan ad tettwalim acḥal n ministres iɛeddan, i 62 ar ass-a. D ayen yellan les Algériens ass-agi. Acḥal n premiers ministres iɛeddan, d ayen yellan les Algériens ass-agi. Acḥal n lwali iɛeddan, acḥal n sous-préfets iɛeddan. Lexlexen-aɣ, ččan-aɣ. Mais i wacu-ten? Acḥal n directeurs de l'éducation i iɛeddan? I wacu-ten? D acu d-ssufɣen? D acu i d-ufan? D acu i d-découvrin? A tura ilaq ad nuɣal am Sénégal. Ma twalam, les Sénégalais-agi, kul 10 snin ilaq ad yaɣ tameṭṭut tis snat. Mačči les Sénégalais-nni i ɣ-d-wwin Iṛumyen-nni, ha? Ugaden-nni zeɛma lmuslimin. Amek i sen-xeddmen? Mi tewweḍ 10 snin, ur tezwiǧeḍ ara tis snat, ad ruḥen ad k-retɛen, ad k-kkaten alma tzehreḍ inselmen. Ilaq ad ternuḍ tis snat. 10 snin après, ilaq ad ternuḍ tis tlata. 10 snin après, ilaq ad ternuḍ tis rebɛa. Tura ur ẓriɣ ara. Wigi tura, normalement, mi yexdem 4 snin, ulac d acu ibeddlen. Ilaq ad nruḥ ad ten-nekkat alma zehren. Ilaq neɣ kul aseggas ad sen-neṭṭef aɛekkaz. Bon, ruḥ uɣal ad txedmeḍ. Aseggas après, ulac acu d-yennulfan, acu d-yesnulfa, rteɛ-it. Ilaq akkagi, mačči kkes-it. I ma tekkseḍ, ma tewwiḍ-d d awali, yexdem 3 snin, il touche la paye d'un wali, tḥebseḍ. Il touche toujours la paye d'un wali. Ma tesbeddeḍ-d yiwen député, xas ur wwiḍen ara 5 snin ad d-iffeɣ ad yettaɣ toujours la paye-nni n député. Donc, mačči d tukksa, ilaq d tiɣrit. Neɣ les punitions. Voilà. Diɣen takit, tamurt anda ulac aɣrum. U yerna k-qqaren Leqbayel, ma nebḍa tamurt d acu ara nečč? I tura, acu ara teččeḍ? I tura, qu'est-ce que tu vas manger? Aha, ini-yi-d acu ara teččeḍ. Ha cqerraɣ-k, efk-iyi-d acu ara teččeḍ. Aql-ak-id ur tebḍa ara tmurt. Aql-ak-id en Algérie. D acu ara teččeḍ, d acu tettetteḍ? Mi d-tekkreḍ ṣṣbeḥ ad txedmeḍ leḥsabat, anwa boulanger neɣ anta taḥanut umi ad tesqizzbeḍ ad k-yeǧǧ tabagiṭ. Neɣ ma ulac arraw-ik ulac acu ara ččen. Ama lukan i tefreq tmurt, ur teččiḍ ara, dinna ad d-tiniḍ, atan, akken ur d-qqareḍ ara, parce que ar ass-a ur terwiḍ ara lmakla. Ar ass-a, kra n terbaɛt kan i izemren, qui peuvent se permettre de belles voitures, kra n terbaɛt kan i izemren manger à leur faim, ad ččen alamma ṛwan. La majorité n Leqbayel, ilaq ad tt-id-nini, wa t-id-inin d tidet. Ṛwan lḥif, ṛwan laẓ. Tabwaṭ n ccmu yezmir ad tt-id-yaɣ. Efk-iyi-d igiṛṛu, efk-iyi-d ad cummeɣ, efk-iyi-d igiṛṛu, efk-iyi-d ad cummeɣ. Dɣa kullec kfa-t winna, après winna diɣen ad yuɣal ar wayeḍ, efk-iyi-d igiṛṛu, efk-iyi-d ccemma. Winna diɣen, dɣa dayen, ttruḥ akk, efk-iyi-d, efk-iyi-d. Donc, ur ẓriɣ ara nekkini amek i ilaq ad nexdem. Amek i ilaq ad nexdem? D acu la solution-ines? D acu d la solution, ay atmaten? Nekkini, akken ttwaliɣ, la solution-ines d yiwet lḥaǧa kan. Premièrement, ad ncerreg tamurt. Tagi d yiwet. Tis snat, ad nemyeḥmal gar-aneɣ. Ur nettemyeḥmal ara, sidi. Ad nemɛawan gar-aneɣ. Afus deg ufus, taɛkumt ad tifsus. Ur yi-ḥemmel ara, sidi. Ur ḥwaǧeɣ ara ad yi-tḥemmleḍ. Donc, ɣef wakken walaɣ, ma yella nemyuṭṭaf afus, nezmer ad nqerreɛ, ad nexdem kra. Ma yella, ay atmaten, ulac d acu i nexdem ur nḥerrek ara. Déjà, ula i tegmat, ur nemyeṭṭif ara afus. Ur ẓriɣ ara amek ara nexdem. Aṭas les KDS, aṭas les indicateurs, aṭas les kabičču, aṭas tkabiččutin, aṭas n warraw n leḥram, aṭas n yessi-s n leḥram, aṭas n warraw n ccix lǧameɛ i yellan. Aṭas, aṭas, ẓriɣ. Lameɛna, a yemma, deg uxxam-iw i llan, ad lḥun akken bɣiɣ, mačči akken bɣan nutni. Ɛni Ɛmiruc, imi sen-iṭṭef ajenwi, ɛni yeḍlem? Ur yeḍlim ara. Lḥerka llan, llan. Lḥerka llan, llan. Llan u llan wa ad ilin. Meɛna, alufan, c'est une minorité. Ilaq ad ten-neɣleb nekni s la majorité-nni iḥemmlen tamurt, iḥemmlen taqbaylit. Ma yella iẓerbuḍen am wigi aɣ-ɣelben, Nekk ad wen-d-iniɣ ay atmaten, mačči akkagi. Ad truḥeḍ tura akken i wen-d-nniɣ zgelli. Yella yiwen mmi-s n leḥram ara ixeddem les vidéos, les montages ssiɛqa. A yiwen uṭeḥḥan, ay mmi-s n leḥram, ayen ur txeddmeḍ ara l'enquête? Anwa yenɣan Ǧamal-nni n Larebɛa? Puisque txeddmeḍ l'informatique. Ayen d aɛraben ara ɣ-d-ittmalen, ara ɣ-d-ittceggiɛen ayen akken i d-filmin Leqbayel. Ayen ur txeddmeḍ ara keččini l'enquête, akken amen ahat d aqbayli, neɣ ad teffreḍ deffir uyennat. Teffrem deffir iserwula-nwen. Tteffren ara medden deffir iserwula, aserwal ttlusun-t medden. Ay azger yerna weɣyul. Donc nekkni, ay atmaten, akka i wen-d-nniɣ, Xerraṭa attan tendeh. Ad sen-iniɣ akk i les jeunes n Xerraṭa, ḥadret iman-nwen, wigi ɛewwlen di ccwal. Nekk ad sen-iniɣ, nejmaɛet s axxam, ur sen-ttarrat ara. Il y a d'autres actions yifen la violence. Tixer ad ilin violents nutni, ad ten-id-walin leǧnas merra belli d nutni d irebraben, mačči d nekkni. Tixer ad ilin violents nutni bac ad d-ssakin les KDS-agi, ncallah a Rebbi ad teṭṭerḍeq deg wabɛaḍ. Les KDS ad t-refden, un indicateur ad t-refden, ad ẓren d acu i d tagmat, ad ẓren d acu i teswa teqbaylit. Donc, ma ulac uɣilif, nekk ad d-iniɣ kan les actions i ilaqen, c'est le boycott n lakul nsen, Azzayri iḥfan. Tagi d yiwet. Tis snat, ad netteɣlaqet une fois par semaine, grève générale. Izi ur d-yettɛedday ara. Xaṭer akka, ay atmaten, teẓram akk les actions n zik, les années 80, les grèves-nni nxeddem akkenni, netteɣlaq tiḥuna, netteɣlaq kullec, wwint-d aṭas, neskufr-iten. Tura nutni, lehlak, lcovid ara ixebbeḍ, ara yettawi lɣaci, ay yettawi irgazen, ay yettawi tilawin, ay yettawi imɣaren, ay yettawi timɣarin, les bibliothèques-nneɣ, ur sxemmen ara ad ttceggɛen, ad ɛiwnen, mi ttxemmimen ad ceggɛen la police bac ad wten arraw-nneɣ, neɣ bac ad negren ar lḥebs. Ccmaytin wigi, d ccmaytin d iṭeḥḥanen d arraw n leḥram. Ruḥen refden taqcict deg uxxam, rnan-d weltma-s, ruḥen ar Tunes, wwin-d argaz, d amuḍin meskin, parce que d akriṭya, xedmen mandat i Ferḥat d arebrab. Mais c'est pas possible. Llan irebraben i ken-iɣelben a ccmayt. Yeḥka-d yiwen urebrab dɣa, enfin, mačči d arebrab, il était du FIS. Ahan, il a déposé plainte, neɣ iruḥ ad idéposer plainte sur Xaled Neẓẓar. Yekkes-as lmateryal-is, yegzem-as lmateryal-is meskin i wagi. Xaled Neẓẓar-agi yenɣan tameṭṭut-is, ixdem ccɣel-agi i yiwen le FIS. Ahan tura d amɣar. Il a témoigné, walaɣ la vidéo-ines. Ussan-nni iɛedda le FIS, bon, wagi isbedden-t-id d lmir, iruḥ la mairie, ad iṭṭef la mairie d lmir. Ba Xaled Neẓẓar i iruḥen wwin-t-id, gezmen-as lmateryal-is. U yettwet, sserwan-as-tent. I wass-agi Xaled Neẓẓar anda yella? D lmalaykat di Lezzayer. I Cakib Xellil? Teẓram akk belli d Ameṛṛuki. Cakib Xellil, c'est un Marocain. Yuɣ une Palestinienne. Yettɛici di Marikan, ixdem directeur n Sonatrach, yewwi lebyur deg uɛrur n Ḥmed Aberkan. Ay a ddin Ṛebbi. Awet-as ad tesker. Anda yella? Ad lmalaykat winna, ah. Aw! I Sɛidani. I win ay yemmuten akken ussan-agi l'UGTA, amkan-is di ǧahennama. Ccmata. Ha? Maɛlic. Yemmut, yemmut, wellah ara yetmaten, ara am tweṭṭuft. Ara iɛedda, inaperçu yiwen ma yesla-yes. Tellement, ḥaca lmal i yexdem i lɣaci, ḥaca lmal i yexdem i medden, Sidi Saɛid, ih. Eh oui. Donc, dagi ara yesɛa ad t-id-iniɣ. Ttḥadaret iman-nwen. A les jeunes, ur ɣellit ara le piège-nsen. Les actions i ilaqen, illa Mass aselway Ferḥat ad aɣ-t-id-yini. Wa t-netbeɛ ayen i d-yenna, ilaq ad t-nexdem. Parce que Ferḥat yettawi-yaɣ ɣer tafat, yettawi-yaɣ ɣer iberdan lɛali, yettawi-yaɣ ɣer la liberté-nneɣ, yettawi-yaɣ ɣer tegmat. Wagi mi qqaren Ferḥat. Donc ayen i d-yenna Ferḥat, nekkini ad t-xedmeɣ. Je vais l'appliquer. Kunwi akk diɣ ay Iqbayliyen, tebɛet ḥaca Ferḥat-agi i ɣ-d-mazal. Wagi kan i ɣ-d-mazal yeṣfa, yekcem lḥebs, mačči ɣef uɛebbuḍ-is, mačči ɣef takerḍa, ur yenɣa ara, yekcem lḥebs fell-awen, fell-aneɣ, fell-i, ɣef tmeslayt taqbaylit. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.